Kardom kadokave Karbi Teach 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame lapen pini laso video along nanglitum aphan nangkethan ponji labangke nanglitum la aphi thek pon long-ikpo, kopisi ketok ma lapen thumbnail along sitame nanglitum thek pon longpo. Laso aputhaksi pini nanglitum aphan laso video along nangthan pachini pon-ikpo. Nanglitum laso YouTube channel along nangkehumri milang pulote chinghon pen nanglitum subscribe iknon lapen video sitame nanglitum share pon iknon. Tangte non la nanglitum la thumbnail lapen title along ketok avoreng avarsai aputhaksi nanglitum aphan laso video along non details pen alam nangthan pachini pon-ik. Tangte non puthot chethan ponthu lonang. Government of Assam, Office of the Inspector of School, Karbi Anglong District Circle, Diphu ahin pen kapeklang pon avoreng avarsai aputhak le nanglitum dak screen along thek pon long-ikji. Government of Assam, Office of the Inspector of School, Karbi Anglong District Circle, Diphu ahin pensi paklang pon-iklo. Lapen nanglitum puthot dak thekthu longlang, dak ketok pon la advertisement pusi dak tok ponlo. Lapen kopipi asonsi dak ketok pon ma laso aputhak neli nangthan pachini pon-ikpo. Lapen dak lasonlo, application are invited intending candidates who are citizen, Article 5 lapen 8 aron tengkai ke asonlo. Lapen Indian permanent resident of administrative jurisdiction of Karbi Anglong Autonomous Council, a-post labangke isivet do lapen kopi a-post ma pulote dak planning assistance in education department anatlo. Lapen kapeklang pon labangke Karbi Anglong Autonomous Council ahin pensi paklang pon-iklo. Lasi non a-post details dak lang pon lonang lapen chethan pon lonang. Name of post kechengsi nanglitum dak theklongji planning assistance lapen payment nanglitum dak kelong ponji labangke 22,000 pen 97,000 an nanglitum long pon-ikji. Puthot dak grade pay dothulang, grade pay labangke nanglitum grade pay abang 9,400 an nanglitum long pon-ikpo. Lapen number of post labangke dak isivet kepi pon do. Lapen karcharli angdeng mate qualification aputhak labangke nanglitum dak theklongji, a post graduate degree with at least 55% marks for general OBC lapen others category SC, ST atum lake 50% marks le do-an tame graduate degree along labangke. Lapen puthot dak 1 year diploma do nangji computer anat lapen recognized university with the following subject kopipilo pulote psychology, economics, geography. Lason thakthak dak pina an 13 an subject do, lahai subjects ahin sitame un nangpo lapen thek nangpo pusi dak tok ponlo. Lapen terms and condition laso avoreng avarsai aphan ka-apply dun aphan kopipisi dak terms and condition ka-follow pon nangji ma laso aputhak sitame dak tok ponlo. Arta labangke 18 years and not more than 40 years for general, lapen 43 years for OBC, MOBC, 45 years for SC, ST, lapen 42 years for ex-serviceman, 50 years for person with disability, mate PWD atum aphan abangke 50 years anta jokdun long, lapen SC, ST atum labangke 45 lo pulo arta atum sitame jokdun longji, lapen OBC, MOBC atum dak 43, lapen general atum labangke 40 years vetpo. Lapen arta labangke 18 pen 40 angbong malom atum nangpo, mate 18 pen akejum kalidet nangpo. Lapen puthot dak number 2 along ketok pon dothulang, the SC, ST, SC, OBC and MOBC candidates should submit their caste certificate along with the application. Lasi nanglitum application kejok dam arni nanglitum la caste certificate sitame pidun nangpo, application pen pirap pet nangpo, hadak si pabon dun nangpo. Lapen number 3 along ketok pon do, incomplete applications shall be summarily rejected on the spot. Lasi nanglitum ladak kehang lapen form ka-fill up ateng choklimle pulote alanglitum kehang ateng nanglitum pidun thai un-e pulote nanglitum a-form ke hadak masi reject po puta tok ponlo. Lapen kachini nangji labangke important date si dak lang nangpo. The last date of receipt of application is 30 January 2025 up to 4 PM. If the last date submission of the application is holiday, then the working day will be considered at the last date. Lasi lasonlo, lason angbong jongsi mate 30 arni, by chance 30 arni jongsi holidays dokok pulote puthot a-date abang dak pabat ponpo puta alanglitum ahin pen kipu pon do. Lapen last date labangke ene dak ketok pon pulote nanglitum thek pon long-ikji 30 January si dak kepi ponlo. Neli nangpaklangpo. Nanglitum nangtheklongji 30 January 2025 lasi last date lo. Lapen dothulang, application received either by post, by hand after the last submission, application will be not accept under Lason lasi application labang ke nanglitum post office mate direct hadak le thondam pusitame a-date jongsi par-iklo pulote labang ke alanglitum accept ponpe pusitame dak tokponlo lapen OBC noi, general noi, mate MOBC, ST sitame alanglitum voter ID labang ke kasubmit dun nangji, lata kenangsot pusi dak tokpon. Lapen puthot tokthulang number 7 along nanglitum lang-iknon labang ke up to date employment exchange registration certificate should be enclosed along with the application, mate employment exchange nanglitum re-registration tang mate up to date kori tang, renewal kori tang, laso employment exchange nanglitum kipi nangji ta kenangsot pusi ladak tokponlo. Lapen laso form konatsi kelongji, kosonsi ke-apply ji, laso aphuthak sitame neli nangthan pachini pon-ikpo. How to apply dak ketok dolo, nanglitum theklongji. Nanglitum along standard form labang ke do nangpo lapen standard form alongsi details, kadokave details tame fill up nangpo. Lapen council mate Karbi Anglong Autonomous Council la fee stamp 10 rupees, la sitame laso receipt sitame nanglitum application la kejokdam arni la application along kejokdun nangji, lata kenangsot pusi ladak tokponlo. Lapen last date kipipon labang ke dak 30 January 2025 si last date pipon-iklo. Lapen service kedotang atum sitame nanglitum jokdun long pusi dak ketokpon. Lapen number 2 along puthot ketokpon dothulang, two copies of passport size photograph mate pakni photo nangji. Lapen puthot dothulang nanglitum contact details tame ketokdun nangji kenangsot pusi pupon. Contact number of the applicant along with full signature on the application form. Lasi nanglitum application form along contact details lapen nanglitum signatures tame kipidun nangji kenangsot pusi dak tokponlo. Lapen number 4 along do nanglitum jongsi la kehang ateng lapen nanglitum terms and condition dak alanglitum kipipon ateng jongsi nanglitum klemkle mate kejokdun ahut jongsi choklimle pulote alanglitum reject plotpo pusi puponlo. Lapen lasonlo, laso avoreng avarsai laso aphuthak labang ke. Lasi nanglitum ninghang pulote jokdun-iknon lapen videos tame nanglitum share pon-iknon. Kapaklangpon labang ke nanglitum dak thekpon longji, Government of Assam, Office of the Inspector of School, Karbi Anglong District Circle ahin pensi paklangpon-iklo. Lapen a-post amen labang ke planning assistance a-post lo, salary nanglitum 22,000 pen 97,000 an nanglitum longpon-ikji, grade pay dothulang 9,400. A-post labang ke dak isivet, lasi nanglitum jongsi ninghang pulote prapjin pen jokdun-iknon. Nanglitum le jokdunde sitame kejokdunji atum do tahai mene, lasi video abang nanglitum share-iknon, Karbi Anglong arat sitame palang-iknang lapen pachini-iknang. Tangte pini a-video along abang ke mate pini avoreng avarsai update labang ke la-anchot lo. Lason son update nanglitum kelongverji aphan pura laso YouTube channel nanglitum subscribe-re lang pulote subscribe-iknon lapen video labang ke ke-share nanglitum tenene pen pen share-iknon. Tangte dome thangme kadokave Karbi Tish 2.0 YouTube channel along kelang arat do-an aphan sitame neli ahin pen kardom.